ba ha'u-nia hanoin, tradisaun ne'ebé mak ita-nia kultura saida de'it mak avó sira hela ba ita, liuliu mak ba hanesan tebe sira-ne'e, tebe likurai sira-ne'e. Ida-ne'e ita presiza, ita mak jerasaun foun presiza hatutan fila fali, buka para dalan atu aprende husi katuas ou ita-nia avó sira para hodi ita-nian kultura ida-ne'e labele lakon ba tempu oin mai. Ha'u-nia naran Bendito Bere, mas baibain hakarak hamnasa ema bolu Nau Widodo. Ita-nia be kebiasaan dansa tradisionál ne'ebé maka uluk kedas iha, hanesan Haksoke, Tebe Dai. Memang kalau la iha fó fatin, ba fatin ita atu kembangkan be ita-nia kebiasaan ne'e. Jelas bele neineik-neineik nia bele lakon, futuru oin mai nia bele la hatene Haksoke ne'e oinsá ida. Maibé kalau iha fó fatin, apalagi fó treinamentu, katuas sira be uluk-uluk hatene ne'e, sira bele hatudu, bele dale bahwa Haksoke ne'e oin nune'ebé, ha'u sente kebiasaan ne'e labele atu lakon. Ya, terus nia bele berkembang sesuai zaman ho jiwa muda ne'ebé maka aban-bainrua mosu mai. Se agora ita lakohi habelar no ita lakohi aprende, entaun aban-bainrua jerasaun foun tan tuir tan ita, entaun piór liu, i aat liu, i to'o ikus mai identidade nu'udar timoroan la iha ona. Entaun ita komesa koñese mak importa kultura ema seluk nian, importa hahalok ema seluk nian, nu'udar timoroan identidade la iha. Jacinto Pereira, husi subdistritu Forem, suku Datotolu, kultura ita Timor nian, liuliu ba Tebe Dai. I Tebe Dai ne'e ami uza bainhira halo tradisionál ita Timor nian, ezemplu, ha'u uma been, halo uma adat, depois no seluk-seluk tan. I depois mós Tebe Dai ami sei uza mós bainhira bainaka ruma hosi kapitál mai to'o iha ami-nia suku, ami sei simu hodi kultura ne'ebé mak iha hanesan Tebe Dai, ami sei simu ho ida-ne'e, ne'e hatudu katak oinsá ita ninia kultura ne'e bele hodi halo nafatin hanesan uluk to'o agora atu labele halo lakon iha ita ninia nasaun ida-ne'e. Naran Olinda Amaral. Iha Kamnasa Fatu Isin ne'e, iha adat Romak, tudu Tebe Dai iha uma lulik. Tebe Dai moso, ami hatudu esta estadu nian sa'e bandeira moso, ami hotu-hotu Tebe Dai.